Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Гәылрыԥшь араион Маҷара аҳаблаҿы арепатриантцәа ирыҭоуп 24 уада змоу анхарҭа ҩны. Сергеи Дбар ихьӡ зху аибашьцәа Гәдоуҭатәи рмузеи аҟны иаатит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ранацәа рфотосахьақәа рцәыргақәҵа. Амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа ареставрациа атәарлашагатә комплект ҳамҭас иаҭоуп. Гәылрыԥшь араион Маҷара аҳаблаҿы арепатриантцәа ирыҭоуп 24 уада змоу анхарҭа ҩны. Уи иабзоуроуп аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Аԥшәмацәа рнапаҿы ирыҭоуп доусу руадақәа рцаԥхақәа. Нала Чхинџьериаԥҳа далахәын ари ахҭыс бзиа. Ауаа нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара аус бзиақәа ируакуп. Убас арҭ амшқәа рзы Маҷара аҳабла Далтәи амҩаҿы арепатриантцәа рзы ахархәарахь ирыҭан 24 уада змоу анхарҭа ҩны. Афра Чаҭау 10 шықәса раԥхьа Шьынтәылантәи дааит. Арҭ ашықәсқәа зегьы аамҭала ауада амхны Агәыӡера аҳаблаҿы дынхоит лҭаацәеи лареи. Даара иаҳгәаԥхоит ҳара иаҳзыҟаҵаз аҳамҭа. Иҭабуп, иаҳа раҳҳәоит, арепатриациа ахәыҷык дыӡӷабуп, исымоуп, 5 шықәса лхыҵуеит, лыхьӡуп Талиа. Ҳамаҭәақәа ирласны арахь иаҳгоит, мчыбжьык иалагӡаны нхара ҳәа арахь ҳаиасуеит. Ҳџьынџьуаа рзы ахархәарахь ирыҭаз 24 уада змоу анхарҭа аҩны апроект ишарбаз ала хеихагылак амоуп. Араҟа инхалоит ауадақәа рхыԥхьаӡара инарықәыршәаны 24 ҭаацәара. Ҿык змоу ауадақәа жәба рбоуп, ҩ-ҿык змоу 15 уада ыҟоуп, убасгьы аҩны аганқәа ирықәшәаз ауадақәа хҿык алхны иҟаҵоуп. Урҭ зегьы ршара алыршахеит аҭаацәарақәа злашьақәгылоу ахыԥхьаӡара азгәаҭаны. Уи, хымԥада, насгьы ҳара Аԥсны ргылара, ҳара еиқәшаҳаҭра 2 шықәса раԥхьа ибжьаҳҵаз ала, дара ргылара рнапы азыркит. Уаҳа зҭахым аусзуҩцәа даргьы, ганахьалагьы, ҳара ираҳҳәатә ҳәа акагьы ыҟаӡам, ахаҭабзиара раԥхьа инаргыланы уи гәырӷьаратә иҟоуп. Аҩбатәи иаҵасшьыр исҭаху ара, ишыжәдыруа еиԥш, ишәаҳазаргьы ҟалап, ҳажәлар акомиссиа аԥҵан, жәлар реизара апарламент иҳамоу, Аԥснытәи апарламент, ара уа еиҿкаау акомитет, ахылаԥш ҳазҭо ҳара акомитет, Рашьыд Аиба дызхагылоу, нас лҩызцәа, Нарсоу Салаҟаиа, Баҭал Џьапуа, Демур Гогиа, абарҭ лассы-лассы иааны игәарҭон, иаргьы нас ацхыраара ҳарҭеит, ишахәҭоу еиԥш иҳавагылан, иара ҳусура акоуп, даргьы ахаҵгылара иҟарҵаз аганахьала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Арепатриантцәа ахьынхо Далтәи амҩаҿы зынӡа иргылоуп аҩнқәа фба, урҭ рахьтә хԥа дыргылеижьҭеи кыр ҵуеит, урҭ ҩ-еихагылак рымоуп, уаҟа арепатриантцәа рҭыԥ иқәлахьеит. Аҩнқәа ҳгәаԥхоит, ҳаԥсадгьыл аҿы ҳауп, убригьы агәырӷьара ҳаиҳәҭоуп. Нас Гәылрыԥшь ҳараионгьы убас ҳашьцәа ианааилакгьы ҳаигәырӷьоит цәгьала. Даҽа аҩнқәакгьы репатриациа напала идыргылеит уажәы, иҵегьы 50 ҭыҵа еиҵымкәа ҳашьцәа аауеит, ҳгәылацәагьы зегьы агәыла бзиақәа ҳазаауеит ирҳан, еигәырӷьаҵәа иқәуп. Уаанӡагьы аибашьра ианцо аамҭагьы Аԥсны саан, аха убри ашьҭахь 5 шықәса ҟалеит анхаразы сааит. Абра ааигәара агәылараҿы сынхоит саргьы. Аԥсны ҳауп, убри ҳазхоит, уаҳа акгьы ҳҭахӡам. Игылоу ф-ҩнык рахьтә акы макьана аргылара иаҿуп. Аусзуҩцәа аус руеит аҭыԥан, ашықәс анҵәамҭазы ахархәарахь ирыҭахоит. Егьырҭ ҩба рахьынтә акаҿы арҭ амшқәа рзы ҳџьынџьуаа ауадақәа рырҭеит, егьи хымз рыла ирыҭахоит. Аргыларатә проект изларбо ала, аԥхьаҟа иазгәаҭоуп еиҭа аҩнқәа хԥа рыргылара. Иныҳәоуп ҳа ҳзыҳәан, ари гәырӷьароуп, еиуеиԥшым абзызқәа ирыхҟьаны, ари хәыҷык аамҭа ҳцәагазар акәхап, аха иахьа нас, ижәбо ауааԥсыра иааины иеигәырӷьара, дара рганахьалагьы иргәамԥхаз акагьы ыҟаӡам, иҭабуп ада уаҳа акы рҳәаӡом, ҳрыдгылоит, ҳрыцхраауеит, иаҳбоит, ара асистема интернетгьы аагоуп, абри аҿыц аҩнгьы зехьынџьара иҟоуп. Аҩнқәа рыргылара рнапы иануп аҳәынҭқарратә компаниа Аԥсны ргылара. Иахьазы Маҷара аҳабла Далтәи амҩаҿы инхоит Иорданиа, Шьамтәыла, Нхыҵ Кавказ, Ҭырқәтәыла уҳәа рҟынтәи ҳџьынџьуаа. Нхарҭа ҭыԥла ҳџьынџьуаа реиқәыршәаразы асиа иануп 500 инареиҳаны аҭаацәарақәа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Ҭемыр Ахиба Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа изеиҭеиҳәеит иҳаҩсыз ашықәсазтәи аусбарҭа алҵшәақәа. Ари ашықәс азы русура азырхан аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа имҩаԥыргоз аԥшыхәрақәа рҿагылара, ҳҳәынҭқарра аконституциа ахьчара, акоррупциа аекономикатә хырхарҭа измаз ацәгьоурақәа раарԥшра, адиверсиа-террористтә актқәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи рыҟамлара алыршара. Ҳамч-ҳалша рзырхан оперативтә информациа аԥшаара, уи иалҵшәаны 23 шьаус хацыркын, 18-ҩык рус ӡбан, иҳәеит Ахиба. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура 150 аус мҩаԥгатәы еиҿнакааит. Аԥсны Ахада азҿлымҳара аиҭеит аҳәынҭқарратә маӡа ахьчара аганахьала оперативла аинформациа аизгаразы аусура аҩаӡара ашьҭыхра азҵаара. Иара убасгьы Аслан Бжьаниа дазааҭгылеит ауалафахәы. Ԥшьышықәса рыҩныҵҟа 75% рыла ишьҭыхын, атәанчаҩцәа 47% рзацҵан. Автопарк, атехника уҳәа рыхәҭак рҿыцуп, ахыбра аҩныҵҟа ҭыԥқәак рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Ишьҭыхыз азҵаарақәа рыҩныҵҟа акрызҵазкуа хырхарҭаны иҟан иаҳҩызам аҳәынҭқаррақәа рхарџьала ҳтәылаҿы аус зуа иҳәынҭқарратәым жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа русура аҿагылара. Аԥсны Ахада иусбарҭаҿы афымцалашара ахә аизгареи изакәанымкәа акриптовалиута арҳареи рызҵаарақәа ирызкны аилатәара мҩаԥысит. Уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, атранспорти аенергетики рминистр Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут, араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа, афымцеихшарҭақәа рнапхгаҩцәа. Амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа апортативтә реставрациатә арлашагатә комплект ҳамҭас иаҭоуп Санкт-Петербургтәи аилазаара Мастер Лайт аҟынтәи. Амыруга Аԥсныҟа иааргеит уи ахаҭарнакцәа Иван Осипови Наталиа Ивановеи. Апортативтә реставрациатә арлашагатә комплект цхыраагӡа духоит амца залгара алыршахаз асахьақәа реиҭашьақәыргылара аус аҿы. Иахьазы амыруга аусушьеи уи ахархәашьеи аԥсуа реставраторцәа иддырбахьеит. Иара рхы иадырхәалоит асахьақәа реиҭашьақәыргылараан аԥсуа реставраторцәа Анзор Сақаниа, Леонид Еныкь, Маиана Габлиаԥҳа. Зегь раԥхьа иргыланы иҭоуп ҳәа раҳҳәоит, изаҳаны иаазыцҳаз абри аҩыза ҳалшоит ҳәа. Уи нас изыбзоуроу Министерство культуры Аԥсны, Министерство культуры Урыстәылатәи. Избанзар, аханатә Урыстәылатәи министр культуры дасны, абас ауп, ареставраторцәа неир рҭахуп ҳәа, абри зыҽзырызгаз Урыстәылатәи Министерство культуры ауп. Еиҿыркааит 17-ҩык рҟынӡа аан, ижәдыруеит. Аха уи иааинырслан абарҭ иҟарҵақәаз жәбоит, 61 усумҭа, зыда ԥсыхәа амаз, аԥхасҭахара иалагахьаз, убырҭ ҟарҵеит, абас иблызгьы ари ҳара уажә иааҳгеит, иҵегь ицәыҵыԥшаан, ҽаџьара ижәбоит, абас иблқәагьы аҟаҵара ауеит рҳәан, иқәыршә-ҵыршә иаарт. 61 усумҭақәа рнеиҩсан, иҵегьы ыҟоуп 90 усумҭақәа рҟынӡа. Уи араҵәҟьа иҟоуп акерамика, араҵәҟьа иҟоуп абронзатә скульптура. Иахьа абри аԥхасҭахара иаҳауз анаҩсан, аҳәынҭқарра ҳхаҵгылеит, иаҳзалырххьаз аҭыԥ шьақәҳаргылоит ҳәа иаҿуп. Са шәсазҵаауазар, уи исымбакәан агәра сызгаӡом, аха иахьазыҳәан ашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Иҩбахаз, Урыстәылантәи ацхыраара иаҳзыҟарҵаз, иаҳзыҟарҵо, абыржә иааз, ижәдыруеит, абарҭ априборқәа, еиуеиԥшым арлашагақәа. Уи ҳара иаҳҳәар ҟалоит, ана аџьармыкьаҿ ҳнеир арлашага ааҳхәар ҟамло, ҽынлатәи алашара змоу абыржә ҳахьгылоугьы ҽынлатәи алашара амоуп, егьуп, аха ус акәӡам. Иҟоуп абри амра еиԥш, ашәыга шкәакәа мамзаргьы, иԥшшәыдоу, аха ишкәакәаны иузырбо, аԥшшәқәа зегьы лыхха иаазырԥшуа. Ҳмузеи аҿы, ҳгалереиа аҿы хҩык ареставраторцәа ҳамоуп. Аусуратәы аҭыԥ ҳзеиҿкаауазар ҳаҿуп, аусурҭа шҳамамгьы, еиҿкааны ишҳамамгьы, абра ҩба усумҭақәа ашьақәыргылара иалахеит ҳара ҳтәқәа. Аҭыԥ, аус ахьыруша ареставраторцәа абри ауп иаҳҭаху. Сергеи Дбар ихьӡ зху аибашьцәа Гәдоуҭатәи рмузеи аҟны иааҭит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ранацәа рфотосахьақәа рцәыргақәҵа. Уи иаҭааит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа. Ацәыргақәҵа аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа шәыдаҳгалеит. Жәларбжьаратәи аҳәса рымшныҳәа аламҭалазы акомандаҟаҵаҩ аинрал Сергеи Дбар ихьӡ зху аибашьцәа Гәдоуҭатәи рмузеи аҟны иаатит аԥсадгьыл ахьчара аан иҭахаз афырхацәа, ранацәа рфотосахьақәа рцәыргақәҵа. Арҭ аҭыхымҭақәа реизгара аидеиа авторс дамоуп амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа. Лара лыбзоурала Аԥсны араионқәа зегьы рҟнытә еизган 500 инарыцны афотосахьақәа. Шәара анацәа ишәылшаз, шәызҵгәаз аҳәара даара иуадаҩуп. Иуадаҩуп, избанзар, шәнапала ишәааӡаз, шәнапала анышә рықәԥсара разҟыс ишәоуп. Шәара шәылаӷырӡ, шәара шәгәыхь, шәара шәхьаа ҳазегьы ҳныруеит. Арҭ афотосахьақәа уанрыхәаԥшуа, анацәа рхырҿқәа ирнубаалоит изнысхьоу ԥсҭазаара дук. Уи аанымҿасырц азоуп дара рыхшара ампыҵахалаҩ изиҿагылаз абџьар шьҭыхны. Убри анаҩсгьы афотосахьақәа ирыцуп ахьаа. Ас еиԥш афотосахьақәа рцәыргақәҵа аҿар рзы аҵак ду амоуп, ирыланааӡоит аԥсадгьыл абзиабара. Иахьа зыԥсы ҭаны анацәа абра иааиз, аҷкәынцәа зааӡаз, шәызегьы шәҿаԥхьа срыхәоит. Шәаԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа шәоуа, еибашьра уаҳа шәыҷкәынцәеи шәмаҭацәеи иақәымшәо, аԥсҭазаара бзиа иҟало. Абарҭ анацәа абра зсахьа ҷыдоу, ари ҭоурыхуп, ари ааӡагоуп, ари иахьа игылоу аҿар алоуааӡоит, ас еиԥш иҟоу афырхацәа зааӡаз анацәа абри иоуп ҳәа рыхьӡ, рыжәла абра иахькыду, ари даара акраҵанакуеит. Абриаҟара ахьаа аџьабаа баны, иахьа уажәраанӡа абри шәаҵгәаны шәхьаа иҟашәҵо азыҳәан, убри аҿар рзыҳәан даара иҿырԥшыга дууп. Ҳазшаз Анцәа ду имчала, абри аџьабаа шәзырбаз Анцәа имчала убас исҳәарц сҭахуп, ишәзынхаз ақәра ду ацны агәабзиара зегь раԥхьа иргыланы, шәыԥсхылҵ иҟоу рыла ргәырӷьарақәа жәбо, ҳара абри иахьа шәҿырԥшыганы иҳамоу шәҿаԥхьа. Абра афотосахьақәа ахькыду, абра Владислав иан абраҟа дкыдуп, абра Сулҭан Сасналиев иан абраҟа дкыдуп, абра Сергеи Дбар иан абраҟа дкыдуп. Убарҭ зегьы ирывыӷӷаа икыду шәара анацәа шәоуп. Гиви Агрба иан абра дкыдуп. Убасҟаара амчра дуӡӡа, хьӡ змоу абри амузеи дуӡӡа шәара анацәа иашәҭон, иашәҭоит иахьагьы. Шәара шәааира, шәхыԥхьаӡара умаӡак ирацәамзаргьы, абра иҟоуп адунеи зыԥсаххьоу анацәагьы. Избан акәзар, урҭ зегь хазырҭәаауа, урҭ зегь ныҟәызго шәара шәоуп. Амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьгырԥҳа лажәақәа рыла, аибашьра аан иҭахаз ранацәа рфотосахьақәа реизгара иацҵахоит ҳаԥхьаҟа. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аиҳабы Алхас Ҷлокәа Арт Курултаи захьӡу акультуратә форум ихы алаирхәеит. Иара мҩаԥысуеит Уфа, хәажәкыра 10-и 11-и рзы. Афорум рҽаладырхәит иара убас Беларусь, Кореиа, Китай уҳәа жәпакы атәылақәа. Апрограммаҿы иарбоуп апленертә еилатәарақәа, асеминарқәа. Афорум алҵшәақәа еихшьаалахоит хәажәкыра 11 рзы абалети аопереи рҳәынҭқарратә театр аҿы имҩаԥысран иҟоу аилатәараан. Уи рхы аладырхәит Башкортостан ахада Радий Хабирови Урыстәыла акультура министр Ольга Любимоваи. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, асабша аҽны амш бзиоуп, амҽыша ҽынлақәа леир алшоит, анаҟә кылоит. Уахынла 1, 6, ҽынла 4, 10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ишәымган.